Aduh, jam segini udah ngantuk lagi. Ada yang lagi deketin aku. Aduh, capek banget nih, udah ngantuk lagi. Ah, tidurlah. Aduh. Wah, apaan nih teh? Mana? Ini penasaran nih. Apaan nih? Gimana sih ini? Nih. Cuma perasaan gue aja kali ya. Ini kok bingung banget sih. Ya, kita keluar dulu.